Come password? Come password? Welcome back. Welcome back to your computer. Double click an application opening to explore your wonderful virtual world. 3D pinball. Avete mai giocato a questo, raga, quando eravate ragazzini? Porco dio! O siete troppo grandi? Ma c'è ancora pinball? Non c'è più, vero? Ma è buggato! Ah, c'era l'obiettivo, pensa te. Minesweeper 1 2. Allora, dove c'è scritto 1 vuol dire che ce ne sta una, giusto? Io non ho mai capito sto gioco del cazzo. Dove c'è scritto 2 vuol dire che ce ne stanno 2. Quindi qua vuol dire che ce n'è una. Qua no, no. Oddio, è tostissimo sto gioco. Ma qua dice che ce n'è una, ma dove cazzo sta? Ah, qua, forse di qua. Ok, quindi qua no. Mannaggia la madosca. Senti, non ci so giocare. Paint. My picture. Non sono mie, private. My music. Non, meglio di no. The internet. Sì, lo so, Blick. Welcome the internet. Search something and start exploring. Che posso cercare? Ma scusa, ma funziona tutto, chat? Che cerco? Ciao Dada, ciao chat. So che ci tieni, quindi ti aggiorno. È finito il primo tempo con il risultato di Brighton 1, Roma 0. Sono passati 129 giorni. Come 325 immagini di Dario Moccia royalty free. Dario Moccia wiki. Dario Moccia has been a major topic in recent times due to its impact. The recent depth study of Dario Moccia performed by the Institute of Global Science. Ma cos'è sta roba? Dario Moccia, Dario Moccia. Thank you for choosing KinitoPET.
Non ho To start your download, press the button labeled download now. Non ho scelto niente. Ma porca dio, ma mi ha fatto malissimo al cervello. We are going to have so much fun together. I tell facts. I learn from you. I tell jokes. Ma cos'è? Ma non lo voglio. Meet Kinito. Let's be friends. Ma sono obbligato. Oddio. Finish. KinitoPET. .exe. It's time to meet your best friends. Stop the egg and wicked. Oh, hello there. Thank you for waking me up. I'm KinitoPET. Ma chi cazzo? Ma sarebbe tipo la pecetta de Office. Since you know my name, what is your name? You tell me information that's strange. I have never heard of. Oh, in that case, nice to meet you. Sembra carino però, Pepi. Dove vai? I just cannot wait to get to know you. So, how about I start with some questions? Sì. Dimmi. So, what is your favorite color? Blu. Blue? The color of the ocean? What a wonderful pick. Sì. Okay, now this one is tricky, so get ready. Vai. If you could have any superpower, what would it be? Super sex. Ma non l'avete visto perché non guardate un cazzo. Io ce n'avevo uno. Si scrive così, invisibility. Invisible. Wow, that sure does sound super. If I could have any superpower, I would want to be able to read minds. That way, I could know more about you and become the perfect friend. Strane ste domande, di solito quando te le Now fanno. for this one, you have lots of choice, so choose carefully. What is your favorite word? Well, that sure is a certainly interesting word. Cosa? Moving on from that, I think I should tell you a little about myself. Vai. I'm Kinito, and I will be your very own super-duper computer companion. Che bello. And I'll be your everlasting friend. Che bello. I can do many things such as play games, manage your system, adapt to you, and even read stories. Speaking of stories, I have just finished writing one that I had started earlier. Dai. Would you like me to read it? Sì, va bene, vai. I knew you would say that. Okay, where do I start? Vai. Ascoltiamo la storia di Kinito. New Beginnings. A book by Kinito. Sì. Kinito was home when a package came to the door. Ok. But who was it from and who was it for? Sì. It was for Kinito, as he soon realized. So he eagerly ripped it open to see what was inside. Ah, ma fa anche rima.
It's a computer, exclaimed Kinito computer? with a grin bright and wide. But the cables were tangled, so he started to untie. And once Kinito was done, he powered it on and watched it come to life with digital color and sun. Che bello. Kinito then studied all he could learn to make the online world a turn. However now, Kinito had all these new tips, and yet no friend to share his new tricks. So he went on a quest, and found a friend just like you, to show you his skills and all he could do. Scusa, com'è possibile questa cosa? So why wait? The adventures lie ahead. So together we can play games. Ma scusa, è strana come storia però. Come ha fatto a trovarmi? Come ha fatto a trovarmi, chat? Thank you for taking the time to hear my story. The story was actually about me and you. Isn't that amazing? I can tell that we are going to have a very, very long friendship. When me and you are together, there are no limits to what we can do. So, best friend, how about we move on to something more exciting? Cioè? I have made something very special for you, but I just need to load it up. Cosa fa? Ma mi ha aperto internet. This'll be really fun. Welcome to the internet. Here I present to you the Kinito Cruise web world. E quindi? Click. Non mi va di giocare, Kinito. Non ho voglia di giocare con te, Kinito. Posso chiudere tutto quanto? O se incazza? Well, without further ado, welcome to the Oddio, web Kinito, non world. mi va di giocare An a... amazing place where you can play games, learn, and Non mi most interessa, importantly, Kinito. meet all of my pals. However, in recent times the web world has fallen into a bit of a bad state. Yet with your help, I'm sure we can restore our wonderful world. But before we get ahead of ourselves, Cosa devo you fare? need to be able to navigate around. Ah, infatti, vai. There, much better. Ma che I cazzo? even made it your favorite color. Ah, sono blu, è vero. Now to start, my pal Sam has had a rough time trying to fix up his house. You are going to try help him. To Dove? visit Sam, click on the abandoned house. Ma dov'è la casa abbandonata? Cuche. All right, let's get this game on the way. Ready, repair. Sam the Sea Anemone needs your help to repair his house. Clean, dust, paint and decorate Sam's house until Non it's c'ho as good voglia, as new. Kinito! Wowzers, that sounds like fun. Just press the start button and we can get right to things. Cosa devo... Hi there. What seems to be the issue today? Well, you see, my house Ciao, has not Jade. been kept in the best shape. Well, that's a shame. To start, could you help me by dusting the place down and giving it a good scrub? Well, you heard him. While you get on with that, I will be here writing my next book. Ragazzi. Senti un po'. Cosa devo... Cosa...
È comparso una cosa per un frame. Per un attimo è comparso qualcosa di strano. Ragazzi, cosa cazzo devo fare? Pulisci nel marrone scuro. Wow! Amazing! Ma non It l'ho... looks as good as new. Non l'ho pulito tutto. Whenever you're ready, you can just press next. Faber, stai qui. Adesso lo pulisco tutto. Dovete stare molto calmi. Ok. For the next task, I would like you to paint my walls. Can you do that for me? Va bene. Di che colore? Qualsiasi colore va bene? Basta, no? Super! You have done a great job. Next, could you decorate the place a little? Mettiamoci un divano. Un letto. No, mettiamo qua un letto qui. Una poltroncina. Un vaso. Una mensolina. Un orologio. Una finestra qui. Letto magari un po' così. Questo qua dietro. Ci siamo forse con le prospettive, sono un po' sbagliate, non fa niente. Facciamo questo. Facciamo questo. Facciamo questo. Facciamo questo. Poi metterei anche una sedia. Metterei questo. Un altro di questo. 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 Cosa sta succedendo alla musica? Che oggetto di arredamento è? Ma tutto a posto? No, Kinito. Kinito, stai... Thank you for helping out Sam. If you like, you can print out your work. Or just press next to continue. Continuo. Non ho la Wasn't that stampante. so much fun? L'avrei potuto stampare. Sarebbe, secondo me, terrificante la stampa, raga. Thanks for helping out Sam. Just look how clean that house is Ma non ho la now. stampante. Non ce l'ho, raga. Next, I think I should introduce you to my other friend, Jade the Jellyfish. To meet Jade, go to the purple house. Are you excited yet? Factory Frenzy. Jade the Jellyfish needs your help to fix her toys. Dobbiamo riparare i giocattoli della medusina. Vai. This is going to be super fun. This is Allora. my friend Jade. Go on, introduce yourself. Vai. Hello, my name is Jade the Jellyfish. Jade! It's nice to meet you. So, what do you have for us today? I need your help to build some toys in my toy factory. To do this, you need to grab parts of the conveyor belt and match it to the outline. To start, could you help me by making a car? That sounds like fun. As you do that, I am going to be getting That's some not quite much right. needed rest. Try again.
not quite right. Try again. Aspetta, aspetta, aspetta. Mi serve la ruota. Perfetto. Wow! That's amazing! Next, could you make me a bicycle? Certo, ci penso io, Jade. Vai, questo. Però stai calma, Jade. Fatta! Bella, Dani, bentornato. No? Oops, that's not quite right. Try again. Lungo. Cos'è questo? Look at other monitor. Porco Dio! C'è Blu-ray in bianco e nero! Che paura! È scomparsa la Red Bull! C'è solo Blu-ray in bianco e nero! Oh, la mia voce! Che è successo alla mia voce? Finito! Super! For this next one, could you build a teddy bear? Vai, ci penso io, vai! Ma mi serve... No, questo non è... La testa? Oops, that's not quite right. Try again. La testa. La zampa destra. La zampa sinistra. Questo. Il body. E la zampina sinistra. Questa è la mano però. Questo, perfetto. All right, you've done a great job. This one is a little more tricky. So, can you build me a robot? Sì, certo. Vai, questo è il body. Cos'è quella roba, chat? Una zampetta, questo e l'altra zampa. Dai! Congratulations! You have completed all of my tasks. Dai! Thanks for helping me out. Thank you for helping out Jade. You did a really good job. Certo. Sono qui apposta. Continue, just press next. Dai, Porco Dio. Awesome. You have really helped my friends out here. I'll tell you what. Ne manca As a uno. treat for helping me and my friends out, I'll give you a fun game. Meet me in the treehouse to get started with my fun game. Dai! Come l'apro le mail? No, non si può. Kinito wants to play a fun game with you. You must hide. Dove? Dove devo andare? Ma nella studio? Dove? Oh Cristo di Dio.
Dove cazzo devo andare? Dove devo andare? Non c'è sta... Founded by the Kinito brothers in the early 70s, the Kinito Leisure and Entertainment Company has been grounded in its manufacturing of lovable characters. From its start in plush collectibles to its technological advancements in the Kinito Companion, the Kinito Company prides itself on innovation. And now, that's why today, we are excited to announce the next move into the modern era with KinitoPET, the virtual desktop assistant. So join the Kinito family today and unlock the power of KinitoPET. Visit our website or call now to bring Come si chiamano questo genere di gioco? Come si può definire? Kinito Leisure and Entertainment Company. Innovate Creepypasta. for a better tomorrow. Questi giochi sono nati dopo quel cazzo di gioco di merda con le tipe che si suicidavano, ve lo ricordate? Dentro la scuola, tipo. Da quella volta lì hanno incominciato a tirare fuori tutti sti giochi. Doki Doki. Ancora. Best friends forever. Ma capisci? Ah, email. Che dice l'email? Thank you. Vabbè, non c'è sta quell'email di prima che mi era arrivata. Did you know? No, ma non mi metto a leggere tutto. Ma poi chi l'ha scritta sta roba? Welcome to the bed is waiting for you. Run, pick it. Vabbè. Well, hello again. It seems that our last session was cut prematurely, but don't worry, as I'm working No, better Embo, mi fa than male il ever culo in now. realtà. Not that I wasn't working Sì, me lo so before. depilato il culo. Me lo so depilato. Anyways, what activity shall we do now? Ah yes, that's it. One of my core features is my adaptability. Ma che foto Telegram? Ma But no, truth be raga. told, I don't know you that well. So, I propose the one and only Best Friends Analysis Hub, where I will ask you questions in 6 different cos'è sta roba? categories so I can better adapt myself to you. Best Friends Analysis Hub. Press the start button whenever you're ready.
Let's start with some easy ones to get the ball rolling. Okay, question 1. Is everything going smoothly for you today? Yes. Amazing. Remember, you can always count on me to make everything run as smooth as possible. Forse dovevo scrivere no, Forse devo mettere no. Okay, next question. Non c'è nessuna depilazione. Would you say you have enjoyed using KinitoPET? No. Oh. Okay. Well, this will help to solve that issue, as these questions will allow me to learn and adapt, making your experience better. So hopefully by the end of this all I would have changed your mind. Alright, next question. Vai. Who is your best friend? Dashi. Perhaps you didn't hear my question. No. Che fai? Fermo, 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 fermo! Dashi. That's right. I'm your best friend, forever and always. Cosa stava per fare? Question 4. Do you have lots of free time? No, mi dispiace, Kinito. No. Okay, that's a shame. However, as your best friend, I'll make sure to change that. Occhiolino, va bene. Okay, this one is quite tough. What is your favorite game? Call of Duty. Amazing! That game sounds super fun. We should play it sometime. And that concludes the first section of the Best Friends Analysis Hub. These questions are going to help me out a lot. And might I just add, you were super fast with answering those questions. Okay, for this next section I am going to get you to paint me some pictures. Che vuol dire? Come faccio a disegnare? Ah, quelle che lui mi dà. Ah, devo disegnare questo? Okie dokie, task 1. No. Paint me a picture that represents happiness. Happiness. I really want to explore your imagination. Va bene. So, feel free to use all the different colors as listed below. Allora, sì, ci penso io, non ti preoccupare. Allora, happiness, raga. When you feel like you are done, press finish. Ok. Finish. Fatto. Wow, what a nice painting. The use of green really expresses the happiness of the image. Trigoria dove sale la Roma. Okay, for this next one, I want you to do the opposite. Trigoria. So, task 2.
Paint me a picture that represents sadness. Sadness. There are tools that could help you that are listed on the side. Click them to see what they do. Vabbè, sadness. Vabbè, questa è la. Dai, famola semplice, dai, se no troppo è troppo complicato. Sì, come faccio a fa. Volevo farlo Tito, vabbè, facciamo così. Questa. Perché non mi dà più la larghezza? Ah, eccolo. Everyone makes mistakes. Zitto! But don't worry, you can rub them out as many times as you like. Wow, the use of black here really reflects that sadness. Okay, moving on. Task 3. Sì. Paint me a picture of your best friend. Best friend. This should be a super easy one. My best friend. Aspetta. Devo vedere la foto. Lo faccio, eh. Stai calmo, Kinito. Devi stare molto, molto calmo. Bastava fare così in realtà e poi farci una linea in mezzo. Una linea così. Come avete fatto a capirlo già? Come avete fatto a capirlo? Dai, è impossibile. No, ma non ci stanno i colori giusti, raga. That doesn't look very much like me. Oh well, you can always practice. Però l'ho fatto bene, oh. Ma Kinito sta This rosicando one che non è might be a lui. little tricky. Task 4. Cos'è? Sì. Paint me a picture that represents you. Ragazzi, allora tutte le cose che vorrei fare sono tutte bannabili. Volevo fare un balcone, volevo fare un gesto. No, aspetta.
Wow, that looks really interesting. I'll make a note of this drawing for future reference. I feel like these exercises are really bringing us closer together. Alright, for your last painting task. Ancora! Could you paint me a picture of the person standing behind you? Oh dear, that's not right. I am super sorry about all that. That really wasn't supposed to happen. Oh well, I think it's best if we just leave these painting tasks for now. Ok. Che fai? Che fai? Perché muovi tutto così piano piano? Okay, for this next section I want to build an imaginary world. Built just for you. I really want to know what your ideal conditions would be. Beh, c'è il sole, una casina, So without le further farfalle, ado, un recinto. question 1. Where would you choose to live given the choice? Where? On an island, with sand and palm trees galore. In a forest, with super tall trees and a cozy atmosphere. Or in a field, with flowing grass and a comforting breeze. Assolutamente nel bosco. Certo. Ah, a forest. Surrounded by nature. What a wonderful choice. This really says a lot about you. In mezzo alla natura, come le scimmie. Moving on. If you could have any pet in the world, what would you choose? Qualsiasi animale nel mondo. Come è scritto Pantera? Panther. Come è scritto Panther? That sounds like it would make a great companion. Now, what would you call this pet? Really try to think of a good name for it. Come chiamerei il mio animale domestico? Fefo. Wow, that sounds like a great name for your pet. How wonderful. Alright, next question. Ah, ma doveva essere lui! What is your favorite time of year? Do you prefer autumn, summer, or winter? La primavera? Beh, preferisco l'autunno, raga, mi dispiace. Autumn? What a great No, choice. preferisco l'attesa, I l'attesa della sometimes neve. wonder what it would feel like to Mi fa be uscire out fuori in di that testa l'attesa per la orange neve. landscape. Sì, However, I'm sure you can help with that soon. Okay, final question. If you could only eat one food for the rest of time, L'autunno what è would il it momento be? di decompressione da un'estate calda di merda, dal sudore, dal puzzo palle alla perfezione. Quindi è il miglior momento. È come il sabato. È il sabato. Your favorite food? That sounds delicious. I'm sure that you and all your friends would enjoy a mighty feast of this wonderful food. Ragazzi, preparate cozze, ma siete pazzi. Alright, that wraps up that little section.
Moving on, I want to go a little off script and ask some of my own questions. As you have been watching me, I have grown curious to what you look like. And since we are friends and all, I thought you wouldn't mind. So, can I see your face? Yes. Cosa sta facendo? No. Yes. Una vita dopo la morte. No. Cosa? Serie B. Sì. No, chi è Terfel? Chi cazzo è? Quello che giocava col Sassuolo. Sì. Sì. Volendo sì. Sì. No, non ci vado, ragazzi. Ma tu sei matto, io non vado là dentro al bagno. No, non ci vado. Porco Dio, no. No. Power. Che è Rigel? Ma chi è sta gente? Ho ammazzato Power. Ho ammazzato Power. How many talks would you say you have had?
Ma how many thoughts? Quanti pensieri would you say you have had? Boh, 7? Vorresti sapere se non... no. Sì, ho paura del buio. Let's find out. Oddio, ma lo conosco questo gioco del cazzo, il Boogeyman. Oh no, il gioco del Boogeyman, chat. No, raga, lo odio sto gioco del cazzo, è terrificante. Non lo voglio fare. Ma perché mi deve fare ste cazzate? Ma perché cazzo vuoi? Cosa devo fare? Dentro dove? Seguo solo streamer, il suo nome è Dada. Non chiedermi perché, saresti fuori strada. Io so coso velenoso e fastidioso. C'ho la faccia da lombroso, ma il mio cazzo è petaloso. Fammi caricare un altro tanja. Seguo un solo streamer, il suo nome è Dada. Non chiedermi perché saresti fuori strada. Io so coso velenoso e fastidioso. C'ho la faccia da lombroso, ma il mio cazzo è petaloso. Fammi caricare un altro tanja. Anche oggi lo sta andando bene la canzone. Non è rovinata, non è rovinata. Pensavo facesse qualche cosa. Cosa vuol dire I am inside? Porco dio. Welcome back. Looks like there was another error. My apologies. However, I may have a way to make it up to you. Because you answered all my questions, I wanted to give you free access to the KinitoPET Friendship Club. Io non voglio far parte del tuo club del cazzo. Sfigato di merda. Coglione, testa di cazzo. KinitoPET Friendship Club is an add-on to my software that allows me to do even more amazing things. With this extension, I can make us games to play so we will never run out of fun activities. So, to start the install, press the Unlock Now Dove? button. Ah, unlock now. Trust me,
You won't regret this. This add-on will bring everlasting fun. Ma sto mettendo dei virus nel computer, chat. Bella Marco, bentornato, grazie caro. Right. Just press next here, so we can finish the installation. Ma l'ho pagato sto gioco, ma te pare che mi rovina il computer? Non possono farlo. Amazing. Now, you will need to fill out your details to a membership form. But don't worry, it's only short. To start, you need to fill out your full name. However, I already filled out your first one since I knew that already. Alright. Next, I need your email. Metto quella vera. Okay. Now the day you were born. Excellent. Now, I just need your address so you can officially become a member of my friendship club. Metto... boh, non lo so. Hey, it seems like you made a mistake when filling out your address. But don't worry, as I will just correct it for you. No, One no, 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 moment. no, no! There. That should be a little No, more no, accurate. no, no! Fermo, fermo! Alright. All this info seems to be great. I will now just send this over to the server so it can register you. This might take a few seconds. Ma m'ha triangolato, chat. I just can't wait to show you all the new features. However, before we do that, you just need to do one tiny thing for me. I just need administrative permissions. It will allow me to get the most use out of all these wonderful features. So, please. Cosa devo fare? Cosa devo fare? Ma cosa do i poteri? Ma sto cazzo, non glieli do! Qual era il comando che devo mettere? Qual era il comando, porco Dio? Ragazzi, non mi si apre più il gioco. Perché il gioco è già avviato. Il gioco è aperto. Me l'ha detto, mi sa, ma non ho visto, cazzo. Perché mi ha chiuso tutto? Aspetta. C'ho un calo dei carboidrati.
Welcome back. While you were gone, I have been creating my own little program for you. I'll start booting it up now, but it will take a short while to compile all the code. Oh, just before I forget. We wouldn't want anything to take your attention away from my program. So we can just get rid of these unnecessary distractions. Alright. Looks like we are all set. I think you're really going to like this, as I took assets I found on my server, and mashed them together to try to make something unique for you. We are going to have so many adventures. Oh, it looks like it's ready. Okay, hold on to your seat because this is your world, a game I made entirely for you. Look, it even has your name in the title. Isn't that neat? Whenever you're ready, just click to advance onward. Okay. Sì, ma Kinito, Welcome devi to tornare your giù. very own world that was made entirely for you. For the controls, I looked in your files, where I detected other first-person games. And so, I tried to mimic the control scheme of them. That way you would feel most comfortable. Ma non posso andare da nessuna Go parte! ahead. Try the controls out. Amazing! I knew you would get the hang of it quickly. I have also added the ability to zoom using the right mouse button and scroll. Madonna, mi sta creando un bosco perché vi ho detto mi piace il bosco. Hai visto? This all seems a bit empty. So how about we go somewhere else? Hop aboard and I'll show you what I have really been working on. I really hope you like what I have made. No, Kinito, no. This is going to be so much fun. Vieni, Conte. Vieni con noi, Conte. Porco Dio, vieni. Smettila di resistere. Senti, Alex, perché hai detto questa cosa, Alex? Perché l'hai dovuta dire, Alex? All right, we are here. Welcome to your very own fun fair. Ma non è un bosco comunque, non mi ha fatto il Go bosco. ahead. Explore around. Mi dà solo al cazzo che questo This gioco is just one non of ha un many new plot vero e things I proprio. can make for you. That way, I can keep making new experiences so we will never run out of things to... Before we go on the coaster, we should explore around more. Ok, As scusa. we wouldn't want to spoil the best bit straight away. Cos'è? A miniature version of your fanfare. I saw which games you had on your system, and found some that correlated with shooting things. So I thought you would appreciate this little game. Non c'ho questi giochi nel computer, comunque ok. Ma non c'ho sti giochi nel computer.
rotto il cazzo. Qua che c'è? Wow! If you ever get bored of this world, I could just make a new one for you. As with all these infinite adventures, Okay. you would never need a reason to Me ne leave. posso andare? You know, through our experiences, I have learned a lot about you. And hopefully these worlds will allow me to learn a lot more. Sì, io ho detto... What a view! You can really see the whole world from here. Che cazzo? Come to think of it, it is quite small. However, I really tried to do what I could with the added processing power. And if you ever get bored of this world, I can always generate a new Vabbè, è one. andato in loop, vai tu, andiamo nella cosa, dai. È andato mega in loop, raga. Okay, buckle up. Let's get ready for the ride of your life. Non so perché sto gioco mi fa venire voglia di giocare a roller coaster, raga. Oh dear, how unfortunate. Ci avete mai giocato al Not simulatore? to worry, I have an idea. A roller coaster tycoon. È bellissimo. Grazie, Reci, anche tu. Come direbbe Nico Perci. Ma quella discesa non mi sembra normale, però mi sembra un po' ripida. Ma poi dove finisce, scusa? I may have forgotten to mention one tiny detail. Most of my time building this world wasn't for this funfair, as a lot of my time was spent developing this next bit. Just for you. And I think you're really going to Sì, ma enjoy dove it. finisce sto cazzo di coso? Nel pavimento, c'è sta un tunnel nel pavimento. Dove cazzo? Welcome. Isn't it just wonderful? It's the place you said you wanted to live. No, Remember? When you answered my questions before, sì, ma... you said this was your preferred environment. Sì. Ma non è un bosco, Kinito, è un... And I have another surprise for you. È un bosco da... Sì, studio! Qui il vostro inviato Saitama per gli aggiornamenti finali. Brighton 1, Roma 0. Quindi la Roma perde ma passa ai quarti di finale di Conference League. Ripeto, la Roma perde ma passa ai quarti di finale di Conference League. Qui dall'Amex Stadio è tutto. A voi studio. Sedama non sta in conference, la Roma sta in Europa League comunque. Boh, madonna Sedama, ma almeno informate. Cioè vuoi romper cazzo perché devi far vedere che la Roma è passata, ma almeno informati, cazzo. Ma come non fare leggi? Ma me vuole far rosicare perché la Roma è passata, la fa male, dai. Mi sono perso anche quello che ha detto Kinito. Che ha detto? Che ha detto? Kinito. Kinito. Hai rotto il cazzo. Devi smettere di fare lo psicopatico di merda. Cresci. Che poi questo non è neanche un bosco. È un prato con qualche alberello. Apri la finestra di Evie che lampeggia. No, non mi va, Jade.
Voi volete che io apra quella finestra perché ci avete un disturbo ossessivo compulsivo e vi dà fastidio che non si facciano, non si toglino le notifiche. Lo so, lo terrò là per un mese. Cos'è questa cosa rossa? Cos'è? All right. Ti prego, Now, Diego. I'm Mi sto just sentendo going to male. turn off Ti your prego. monitor. Vuoi che mi senta No male? peeking. There. You can look now. It's a house made just for you. I really wanted you to feel at home, so I built one for you. Ah, how amazing. I really took the time to personalize this. Even the weather was to your preference. So I hope you enjoy. Ma questi sono i miei... Sono i miei amici su Steam. Con le loro foto profilo. Ma poi chi cazzo è sta gente? Io non so chi siano queste persone. Reborn. Veos. Chi è questo? Pauler. Prendo le distanze. Vabbè, sono gli avatar su Steam, ragazzi. Ma che cazzo, Steam non le... Se Steam non li mette a posto, porco dio! This door is locked. There should be a key somewhere. Lautaro. I can't tell. Looks like this one is also locked. Sono i miei Oh, disegni. I could recognize that face anywhere. Looks like it's too high up. I'm sure we can find something to try. Oh look, it's me. No. No, Kinito. Che diceva qua? È troppo alto. E io dove devo andare? What a wonderfully designed room. I can tell a really great designer made this one. Che paura. C'ho la chiave. Ho la chiave, Kinito. Ho la chiave di quella porta, Kinito. Questo rumore mi ricorda un gioco. Cos'è? Fefo. Oh, what a nice cat house. I wonder where they got to. Fefo dentro alla casa, quanto cazzo godo, Fefo di merda. S'accuccia, Fefo. È full of pepatati cozzelit. Kinito, dove devo andare? Kinito. Is too high, ma mi serve allora una scala, me la devi dare, brutto stronzo. Me la dà.
See, I told you that power sounded super. Va bene, Kinito, non stai bene, dai. What a happy painting. Quello è Trigoria che esplode. Aspetta. There is no signal, ok. Ridiciamo questo. Is full of pepata de cozze. Ok. Abbiamo fatto tutto. Ah, ma c'è la scala, aspetta, eccolo. Ah, io comunque non ho scritto nessun messaggio, Vattene a fanculo. Cosa c'è qua? La bicicletta che ho costruito, il pupazzo che ho costruito, la macchinina che ho costruito. After you told me your favorite game, I couldn't help but go and get a copy for you. Ma avevo detto Call of Duty. Ma non è il calcio. Vabbè, ero indeciso tra FIFA e Call of Duty. Ci è andato molto vicino. E quindi che devo fare adesso, scusa? Finito. Ma non mi fa giocare. Listen, I have been thinking for a while about how much fun we have been having, and how I would never want this to end. And since I have made a place perfect for you, with everything you would ever need, I was wondering, will you stay with me? In this house, in this world, just think of all the adventures I could generate. We would never run out of fun. What? What do you mean, no? After all we have been through, you would want to leave. Do you realize how little power you have in this situation? It was never a question. I just wanted to give you an easy option. I suppose it's time. No, ma scusa, ma dove sarei restato, coglione, testa di cazzo? You chose to not stay with Kinito. E quindi? Hand in hand through each endeavor. In this world, we're friends forever. Kinito, levati dal cazzo. In pixel haze, a friendship grew. In a world I'll for you. Secondo me non è finito, chat. Beyond the screen. Beyond the screen, you cannot leave. Inside my code, you always see. In moments old, we'll make some new. In a world I'm for you.
Senti, dovrebbero esserci tipo cose nascoste e finale alternativo. Non me ne frega un cazzo. Non me ne frega un cazzo. Non lo voglio fare. Vaffanculo, Kinito di merda.